Halo guys, kembali lagi di channel aku AWB Sonic. Kali ini gua akan spin shotgun 2 yang baru itu, Ban Putzman. Bentar, gua cari eventnya, soalnya baru main guys. Mana nih, mana gua cuma modal 300 diamond guys, gak punya, soalnya player ML gua. Bentar, gua cari mana nih, gak dapet. Anjir, mana nih event? Bentar guys, bentar, mana nih eventnya? Oke guys, kita langsung spin 20 diamond aja guys. Cobaan santai. Wih, oke. Anjir, lagi. Oke guys, siap. Wih, oke lagi. Anjir, dapat gua aja guys. Wih, hoki. Anjir, gak dapat nih. Anjir, dapat kapela senjata. Dapat nih. Anjir, terakhir. Sial, cuma dapat 3 guys. Bentar, kita jual item yang di sini. Oh, 3, 4 gak bisa. Oke, 3 aja. Bentar, gua pilih. Gak dapat lagi guys. Bentar, pilih lagi. Gak dapat guys. Udah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys, biar aku semangat buat videonya guys. Oke, dadah.